এটা তো সবাই দেখতে পারছেন, আর শুনতেও পারছেন কি সিপিএম সরকার তাইনে কি কি কাজ করছে, এটা তো আপনারা সবাই জানি। বর্তমানে যে মানিক সরকার 25 বছর রাজনীতি চালিয়ে গেছে, আমরা এই শ্রীনাথ পাড়াতে কেউ চাকরি আসেনি এদিকে? চাকরি নাই না? একটা গ্রামে এখন একজন পর্যন্ত, আজ পর্যন্ত সিপিএম 25 বছর, আজ 25 বছর করার পরেও আপনার গ্রামবাসী অনেক উন্নয়ন নাই। Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWA ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini Srinath Para o joint program o phai khabe khube chini Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Srinath Para Chakma Para ni chini Tipra Motha khabe khube lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP IPFT yakare phene chini Tipra Motha khabe khube lamsogo. Lamsogo. Tini o joining program o bwswk family tei koijona voter tini o jaga o Tipra Motha o join rwkha, kisa sai khwna khe chanai. Puila ang media rokno hambai janogo, belai belai khe chwngno logi rwmani bagwi. Tini chwng Korbuk sub division ni wngwi oro kaisa Salka Korbuk, oro para wngkha Srinath Para, oro chwng tini phaiwi join program laphaikha, oro 11 family, 11ta family hinkhe 27 voter, 27 voter. Hinkhe chwng tini oro Srinath Para o phaiwi chwng BJP, IPFT yakarwi phainai rokno borokno chwng tini join program nakha, hinkhe chwng bono belai belai khe khabai khubai lamsogo, taibo chini Tipra Motha, chini Bubagrani chobano kotor khaina bagwi, tei chwng jotono request khainai chini Tipra Motha dakti dakti phaiwi join khaiphaidi hinwi. Aswk wngnai, hambai.